sam la pen kurwang chua ka dong ka je lo ka do la lo pini pipo sini tum media phan hang nang kok mar ke la lo non ma lo inut bhai nia bang phia tum a phan sini li tum lam klar mane pidunang kok lo la lo nilitum APHLC a party long ke do non puan sita me nilitum soar lo phan president avidet sita nilitum pinian ta la puson si chesong dun bom dak thang akisong avi la puson si mandet sta pini alangli ritakram sa pike president nang pipedet ko men pensi NGO ke senga tum long dam ju ke nang humimi lo ke dam tang ko ane alang nang chesong lapang ke alang han rada farman se karja lu churulu sida pini ason pini alang men nang che phar le phake lake ami thanga le phan tong ke claim lo ma mate rada kisung phan si karja lo lapang ni alang li phan arjung tung du alang li jong si rada kisung along long ri long pat ching thur nang ji hem prek long nang ji article 244A farman jong se alang kamatha pen ka chisong pulo te pini president hang he det nang ji athe nile tu masa rang pulo soarlo la pe women la pen yudo tum han ke president bang pipelo pu bang aron selam et pen jong si alang lia bang ke ako ni president nang ji pu bang ke ko an sin te saraphan respect ki pila president han kono respect ki pi pini president ang pithek det po joini ar pu joini si alang pini hala NGO songlong ke dam jui puke la ke rat phan ke chong thui kali rang ma kon lo rat phan ke klem pithek po alang ke non het pen kali alang li phan bang munit tumang no che paklang ke alang li che song pik rada joini klem pik pu alang li che paklang sami pinia son alang li ar pulong le det president long le det pen alang li kat phit pu bang ke rata tum lang prong tha chini hur tha kon lonte long ri long pat akisung long karjap rat phan kon ke klem pi la sobang sinili alang li phan ningje dami tum president nang ke pitan la pen president ke deng lok ki tum ke joy mane joy ke deng dun lok la pen kacherai tan ke joy ke sita alang li ra phan japon thek thema klem pon thek thema hala bang si kisung chorang alang li chip ma tha thema pini anian ta alang li arpu bihe putong chitin ma APHLC central committee secretary in charge women wing secretary in charge kalang li arpu bihek putong chitin ma sita la sor pon ta alang li cheklem thek the alang li claim danji chin thong son amria son dampo alang li hala dakarat tum an than alang li ke pasung hala madu arata lang than ke chini hurlo madu arata alang ha chin lo alang li sing dampo amithang aripak chipur pe pin pensi amithang a poisa chepa dam pin pensi alang li dampo chin thong sora son women wing ke seng hala dakatum alang li phan dak hujai anang chin tum donai ako mukhi bang sita me hujai anang phang no si train anta alang phan ticket and pido nangi ante la ke kwan si rat phan ka ching hon lo longri phan ka ching hon lo people alang claim thek det ke sar ke ario dun check ke claim ri pupi ke claim noi pulo ke kaita un an ben je songoi pulo ke secretary in charge ke kibio kalimat ni secretary in charge ben claim ta president apteng si alang phan man pilo ko mal alang phan man pipe bang do an rat APHLC ka ching hona ra talang phan man pipik pini anta nili tuman da alang phan man pipik te pipik nali ke hangdun ma nili nang puji nang li ke kathar sarat mi ke hangdun la pen nili nang puji nang li phan jong hele nang li dam thong kep sita me APHLC song jai kathar sarat song along an ke nang li man ma silong le pini nang li nili phan inut bhai ni tum nang chini kardom nang chi pita komara joine lo jai kathar sarang ke japona song chelang dona joini sinaga chini lake che parokari nangli sarpen ke chedanri mese nange japona sarpen ke chedanri nangli lalo lasi nili tumalong peta lam ke thanji dola lapu alang li bhansta me pathanji lapu la non nirula bp alang li stame etethini thanunta alang li ke chikrong mai meeting along alang li ang ibu phu lam ke than BJP tuliram rong hang tuhan ang ibu pupu alang li ke jong dun kanim je dun ke people lo pini ke president aphan to lo pan ke chesong lo malang li president tong ke hang malang li hem prex ke hang lo
pudam lo pulote doan arat sitami matha hurtha alangli presiden ke hang ronga joini si pini dak APHLC asong ke women pen youth hana presiden na avelo pu pen ke alang NGO solong kache pharlep dun jui ke alang phan bang humi melo alangli matha tahai dak APHLC long ke thega bi putahai sanili tum ke thedet sitami nili tum ke khei phan sikar chap arjap thidi konani hala long nang bai pon boy dun juiji hula nang bai bo dun juiji puali ni tumar jap thid si donon anta ke ong dung a women alang bang pulo east west dima hausa women tum anta nang chon chipin lopo bang akam dore anu tina women da akam dore hodai ma kache song along ke bangke ani bang mana arja pun thek berbelu abang nang sapudun matinta pulo alang la panrat phan pachong thuira nang ke lason kali inut ke ja bang hi kai ke mata itum ininging thir jira nang ji lapen alang li bang kaitan nili tuma phana bangke aprang nang du nongli aprang nang akeng kama pache jor nongli poson se kaitak kama thadu alang long chingbar dun jomnu plote la sobang phi phangke lang selat o lake a hoklam lo ke nili hin ban ke jong dak lapen alang li aporo ting pen alang li kaita alang li ke pinini palile lapen ke kunama sar kedam sara longsi gari da chetha donji ami thanga pocket pen si pini vimen to han pangru ponsi pini rata kam ke claim dam lin nupu thek long le meeting dan president sar alongjong si gari chetha dun pon pe pulote lake meeting long kali dun de la to itum rat phan ke che song ja bang piloma ime thang jung jung pen tangka poisa chepa dam nang ji rata kam claim ji pulote chi bar chi sat nang ji women tu meta pachi milai nang ji rada kamplain ji pulo de nanga prangsi ke arlang thi krong dong nang ni phana ardom ri nang punang ni nang li yong se rada kamplain ji pulo de nang li phinang dun toy tum phan aprang parjap moi aprang pada moi lahno nang li hok pet alidar punang puji pen nang li jong si nang li president ke hang nang li hala dak ni li pudam ji example pidam ji e jona vo ke pati kachar nang li asu chi pa bang thek the pulote nang along ka prekta ko sonse nang li hala dakta so pa bang dam phun po lasi nang li phan ke jong hele nang li na hok asong nong le dam noi tini noi nili tum thegoi thek noi nili tum gar jap thipo nili tum claim tum thipo sar ko pi mana ke pin khat la so teng ba claim po nang li la anadin ituma president phan nili tuma president phan anadin nang li ka chero anadin nang li people la ke kiru phar chu ro bola ke nangli ningak plong bele nangli keru kali rake nangli just ar pulong nangji pu phan pini nangli ar pulong le delo nangli dam juilo tante nangli kopi ar pulo ke nang alang ke president ke ili tum president sar jai ka thar sar do tang kok tang delo mati alam dolang alang li phan ki puji alam dolang alang li phan ki puji ke lalo alang lia bangke longri longpat rat kiduga rat pharmansi ke claim lo pasani bang ta alang li hangkong aseang tong jepat thep bom sita nili tum ke theklong nili tum ka che song rap tum ke theklong ke lakali alang li ke mai meeting long le dun sita me alang li ke isi business si ke claim dam alang li konani him duplop alang li packet pen picking pon po ladak malam ke jore 50 toka ta haladak inglong ar lok arat phan ke jor daim ke alang li ke pharo hini pharo ke thom a packet sa alang li ke jor dam la pulo de ko ansi ki dugara phan alang li kang hon theklo la pen ke alang li la longri long pat kache song 60 dula men pen alang li chojor cholang atumalong alang li hana ke joy ke pine ador ke komben ke van pulo de alang li ko ano rat phan ke ching hon ke la pen ke oto ke be ka tumlong alang li anam ki jum pen ki dun bate anam pipe det pen ki dun ke pini hala tum si ke jok lo pasini li je matalo alang li dam jui pen ke jok lo pasi ke matalo chojor cholang tum ta ke jok lo pasi ke matha alang li kini je ke rata phansi ka che song pu stamini li tum che song rap tum se chini lo alang li ha borpung tarapung ke dam hota hala dakta an ahi ma dor ke so se alang li ke jordam ami thangali phan kalima lapen ke alang li president nang ji pu alang li kama tha dam pen do an 26 ta constituency phan ta alang li convince pen alang li pulo suhi pi et nang ji pu sita ratum kroi kre ratum kopilo president ne ke hangkali det ke ratum ke jai kathar sar asong long duno pulote hemprek long nang po article 244 nang pachun pipo 60 dul area ni tum
long so ni tum cari long po join ni sisa ara tum ye kache song rat tum ke alang la convince un edet pena join ni la hai ta ni che poi dam dolo la si alang pini NGO song lo alang li kidun ke alang li hada ke kopi lo asai ke dui ke buka ka suparon dunang kunani biasa ke pi palang dunang ha ka so ke pi palang dunang la hen lo kam la dak EPHLC long ke alang li dam juita ni li tum thang ta sung se la dak ni li hem lo ke EPHLC ke nili tum ke EPHLC asong lo nili hem lo ke nili hem ke jong hele sai ong sedami nili tum che klem nang pok bo alang li dam joi ta klem bang ave poke mata thelo alang li dam joi ta nili tum nili hem lo EPHLC asong lo ke nili tum ke kalima kala e hem lo da ke klem nang po thek da sta hem lo nili tum thek da ta hai nili tum english thek da ta hai nili tum hindi thek da ta hai sar tum do char pon po sar tum men je than chimum pomri chimun pombon ji ni tum e central committee abitung do la pen ke nili tum asar a president do alang ni phan nili tum advice and pon pe nili tum rada kam claim ji popilo ke sung rat ke ta nili tum ajat asai se mes aron ben dam lo plo te tum dak thang akisung ave aron ben ke dam de da join si dak akisung to ko charju neng ini tum a president bete ini tum a president phan charju vek neng jata hala na pin khata ting ben ini tum claim lo plo te popilo dak akisung ra ji ke hala na pin khat lo soro to hane president nang ne lo youth to han ke president ave lo la soting belen ang tum secretary ben claim mo pulo la soting ben itum claim non ko pulo ni tum ke sung ke thang ta ni tum sung se ke thang ta sung se ni tum pini ani anda claim mesen kente foundation dita pachun elo ko pulo da ke chun che ke do na ko meeting mai meeting ta la pusi sarpen advice and si aja da sai ta claim pon si claim bom lo ke la dak president avide sorodan president pipide ajo ni si pini kam claim un edet pukave ke alang dam thujui bang ai me thu sen lo poseni to e mathalo alang sekali kalang along tanang ki hilidun lama pa ong dun ke kasinon mang ni tum claim pun bang pun ni tum ke theko dekte no ni tum ke theke la hen lo alang bang nang matha ta hai ain di theke english theke ta hai ta ni tum ke karbiala me theke ni pialam ben injerat po komalo dak nang ki hilidun bang do un an ben che song po dake pechel ki tum hem lo itum hem ben aning dok de tum bang dam lo itum claim un e pu ke chethan theke claim un ni tum ke claim po dodun thipo la hello apir thiru reti pen tum chette ke ni tum ke arjap thipo pu bang si mathalo ni phu ni pok so de bang ke la ke ni tum chi putekte sita me la so song along ke manga son chun chette ke ni tum arjap dun po kalima kala arjap dun thipo pinian ta vimen tum mayo che than theke president ave det lo pu ni tum kam kam pu che than bang do ma jo ka che than bang ave no ho ka che than bang ave pase alang li ke dam ke la ke alang li ke pudam lo pulote non bang ke he hotlu lo pusini bang ke jong dun rong lo la lo lan belo